Añí video ókkol upload gorí de, añí thiañ hamaibolla no, bolke tuáñrare kessú knowledge dibolla añí sai. Añí thiañ ókkolore save gorí de, bolke bobiccote, bolke muúntu sizor mazé estemal goríbolla. Tóile Malaysiar mazé aiccí de gúribolla de. Añár uggwá viewers e edinna live or mazé fusár goijjé de, hoóde keéngorí not because, but because ore estemal goríbo. Aijja e video gán manúic íballa bóli, aijja taráttu niki not because, but because estemal goitté beci muckil ói zargói, aijja clear gorí onora zani faribá. Foóila cúrur mazé añárattú diya foribó de sentence plus not because plus sentence plus but because plus sentence. Tóile añára zudi íba zudi diré nile motor, añárattú ibá ói zaiboi. Ibár maáni ki? Mone goró añára example hísabe buzái, añí honó ekkán ham gorí de, bolke yiánolla no, bolke oinno ekkán moksúdolla. Mane e moksúdolla no, bolke oinno ekkán moksúdolla bóliyoré ibáre estemal gorá za. Ibáre, ibá beci zoruri uggwá ham goríyoré structure, ze structure niki añár bookot asé, añár bookor mazé onora lot faiba. Tóile añí eddur mazé example diyoré, te zibá niki sual language, añí sual language zuwab fán dibar ki gorí, kucíc gorí. Te añára foóila cúrur mazé example sai. Foóila cúrur mazé ki diya sentence leká foribó. Tóile, I upload videos not because to earn money, but because to give you some knowledges. Yián mane añí video ókkol upload gorí de, añí thiañ hamaibolla no, bolke tuáñrare kessú knowledge dibolla añí sai de. Tóile bolke añí foóila cúrur mazé moksúd óilde yián no, oinno ekkán moksúd. Endilla zagar mazé estemal gorí diya. Añára dui lombor example or mazé sai, aró beci buzí faijjum. I save money not because to spend, but because to collect for the future. Tóile añí thiañ ókkolore save gorí de, kiyólla bóli no, hóros gorí féla no, bolke bobiccote, bolke muúntu sizor mazé estemal goríbolla. Tóile ekkán siz no, arekkán sizor mazé estemal goríbolla. Añára areggwá example sai. I came to Malaysia not because to roam around, but because to earn money to give to my family. Añí Malaysiar mazé aiccí de gúribolla de, bolke añár family re kessú thiañ dibolla, otóba bolke añí kessú thiañ hamaibolla, thiañ hamaibolla añár family re dibolla bóliyoré añí hoçé aiccí de, Bangladecor mazé aiccí de. Ekkán moksúd no, arekkán moksúdolla aiccí de. Gúribolla aiccí de no, kiyólla bóli aiccí de, thiañ hamaibolla bóliyoré aiccí de. Areggwá example sai, we came to Bangladesh not because to live permanently, but because to live temporarily. Tóile añára Bangladecot zindigi tábolla no, bolke mane temporarily ekká yai tákibolla bóli hoóre añára aiccí de. Eén gorí gorí añára beci beci sentence ókkol estemal gorí aijjum. Ar zibá niki sual goijjé, onoráttu zodi honó kessú uore zodi sual táile motor onora comment gorí diba, añí reply dibar kucíc goijjum. Video gán bála laile motor hámaká onora share diba.